nou rezwenn pou zot Hit Parade. E wi, sa fer plezir pou retrouv zot sa semenn la ankor enn fwa pou zot seleksion de klip. E kouma zot kone, zordi se dimans. Time to relax, kouma nou dir, avek lamizik lokal, avek nou bann artis egalman. E na pa bliye sirtou kontigne avoy zot bann klip lor Hit Parade MBC Moka, tou sinpleman. Kouma nou dir zot, biento le klasman li pe revini. Ale, nou demar kouma bizin sa lemision la avek enn siper lanbians. Li se Tony Medley Jalsa. Ti berit, ti kapitenn, kordonye, ti roze rang, ti gong, masouran, ti kabo, ti karang. Lavi pe ser sa mo frer. Ti berit, ti kapitenn, kordonye, ti roze rang, ti gong, masouran, ti kabo, ti karang. Lavi pe ser sa. Ti berit, ti kapitenn, kordonye, ti roze rang, ti gong, masouran, ti kabo, ti karang. Lavi pe ser sa mo frer. Ti berit, ti kapitenn, kordonye, ti roze rang, ti gong, masouran, ti kabo, ti karang. Lavi pe ser sa. Matant Yaya dir mwa rann li enn servis. Dan so lakaz, dilo finn arete. Matant Yaya dir mwa rann li enn servis. Dan so lakaz, dilo finn arete. Mo trap bake Yaya, mo brose, mo bros bake Yaya. Mo trap bake Yaya, mo brose, mo bros bake Yaya. Mo trap bake Yaya, mo frote, mo frot bake Yaya. Mo trap bake Yaya, mo frote, mo frot bake Yaya. Eta, mazouke, bato la pe ale, to kapav lor to zepol. Mazouke, bato la rantre, la osi to ploye. Eta, ki galan to rode tou kote, mazouke, ki galan to rode tou kote. Ki galan to rode tou kote, mazouke, ki pik an pik to deryer. Ki galan to rode tou kote, mazouke, ki galan to rode tou kote. Ki galan to rode tou kote, mazouke, ki pik an pik to deryer. Mazouke. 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 Eta, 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 eta lala. Ayo. Tigile, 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 tigile. Eta ma. Vide, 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 mo nom, mete li sa ladan, roule, baba. Yer oswar baya bout invite mwa. Yer oswar baya bout invite mwa pou nou al Dakar, al Gran Kaval. Telman ki ti ena bel sawal. Baya bout pa le retourn lakaz. Yer oswar baya bout invite mwa pou nou al Dakar, al Gran Kaval. Telman ki ti ena bel sawal. Baya bout pa le retourn lakaz. Yer oswar baya bout invite mwa pou nou al Dakar, al Gran Kaval. Telman ki ti ena bel sawal. Baya bout pa le retourn lakaz. Eba, e twa, e twa, e twa, mo donn twa ba, mo donn twa. Tigile, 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 an, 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 an. Kabane ma, kabane. Populo yega, e twa ma, ala li la baba big, eba. Johnny inn al kot Juna, me Juna finn al vann vani. So kapav lor so zepol, do mama linn al vann vani. So kapav lor so zepol, do mama linn al vann vani. Johnny inn al kot Juna, me Juna finn al vann vani. So kapav lor so zepol, do mama linn al vann vani. So kapav lor so zepol, do mama linn al vann vani. Tigile baba, odeba, odeba, kabane mono, e twa, tigile, tigile, sofe, tigile, mama, sofe, odeba baba, bige, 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 mo, mete ladan, roule, mo trouv twa ba, e twa ma, nou dir bonswar, mo dir mo bonswar, toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Nou dir bonswar, mo dir mo bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Nou dir bonswar, mo dir mo bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Nou dir bonswar, mo dir mo bonswar. Toulede bonswar, kas kabinn, madam Onora. Pike, pike ladan nou. Pike, pike lite nou. Pike madam. Pike. E wi, sa sete Medley Jalsa pou koumans kouma bizin. Nou res dan lanbians, sirtou nou al retrouv zistwar nou ti zil. E wi, pou fer nou rapel nou zistwar. 1609, wi, bann Olande ki debarke laba dan Sides, deswit zot trouve ki sa lil la, se enn plas ki ranpli ar rises. 1638, zot revini pou envesti, pou tir profi, koup ti Batavia e dan zot pei. Zot ti batiz lil la Mauritius dapre nom zot prins ki ti apel. Zot ti pran lil la kom zot teritwar, se pou sa zot ti mont. Lagrikiltir zot ti pe fer pou gagn resours alimanter. Wi, lanatir pa ti dan zot faver, zot finn abandonn lil an 1710. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. An 17em siek mem, lor 15em lane, pou devlopman, zot ti apel lil la Lil de Frans, ti derasinn zom fam. Presizeman, Madagaskar, pou vinn travay san rekonpans, wi. Avek severite ti fer esklav obeir, pou kiltiv later isi, mo frer, pou lameliorasion agrikol, wi, pou Zil de Frans progrese, wi. Ti konstrir sime, ti konstrir lopital sivil, ki nou ankor trouve zordi zour anvil. Sa tore dir et plizier moniman kapav temwin zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Koze! Nancy, Morisien, pran swin zistwar. Lil de Frans atake par bann Angle, batay dan Gran Por an 1810, boukou bato koule dan lamer Sides. Mize May pou kapav temwagne dan Leno Kap. Malere bann lot solda Angle ti vini, ti desann pou vinn ansekle Port Louis. Zot resi kaptir lil la, renom li Moris an 1815. Lerla mem proklam labolision lesklavaz, fevriye 1835. Anmemtan pou vinn travay isi, zot ti pran labourer depi dan Lenn 1886, 1968. Apre sa dat la, tou seki ne isi apel zanfan pei Moris. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone, li bon pou nou destine. E wi, yer, kouma zot kone, le 1er fevriye finn selebre 185em laniverser labolision lesklavaz. E wi, ti ena boukou evennman ki finn organize dan sa kad la. E kouma nou dir, biensir, li inportan ki nou rann omaz a nou bann zanset. Ale, nou kontigne an mizik. Vwasi Moulayo avek Kosmar. Mo kosmar, li koumanse aswar. Letan mo koz mo latet lor lorie, lerla ki li koumanse. Kalite rev pe fatig mo latet. Kan mem si bann klas kat deor, me sa pa fer mwa nanye. Mo kosmar, li koumanse aswar. Letan mo koz mo latet lor lorie, lerla ki li koumanse. Kalite rev pe fatig mo latet. Kan mem si bann klas kat deor, me sa pa fer mwa nanye. Donn mwa lespas, les mo viv. Donn mwa lespas pou mo viv mo lavi. Donn mwa lespas pou mo viv li. Donn mwa lespas pou mo viv li trankil. Mo kosmar Moulayo, e wi, siper moman mizikal, sa fer dibien de tanzantan remont letan. Ale, nou kontigne avek François Bontemps, li, li pe dir nou, Smile. I need to give you the time, my friend, to talk with me. I switch off my mobile, my PC, and give you all my time. I want to listen to you, to free yourself from this harmful thing, to make you feel good and make you happy. Yeah. Bring back your smile. I want to bring you back your smile, baby. Hey, hey, bring back your smile. I want to bring you back your smile, baby. It's true that nowadays people don't have time to listen, and those who are in need find no one to talk with them. They remain squeezed to trouble, and they are overwhelmed. They can't feel good anymore. It's time to find a way to bring back your smile. I want to bring you back your smile, baby. Hey, hey, bring back your smile. I want to bring you back your smile, baby. Hey. Ooh, I want you to change your sad face. E wi, enn zoli mesaz de François Bontemps ki pe dir nou touzour nou bizin gard le sourir malgre lavi souvan li bien difisil, me nou bizin toultan, toultan res pozitif. Ale, zot, zot konn zistwar Madam Manou? Anou al dekouver sa ansam. Madam, dir mwa ki fer ou kontan koze. Kan ou kone ki ou komet linfidelite, Domaz, mo pe bizin fer enn ti santaz. Pa peye, se ou maryaz ki menase. Lot fwa, Manou pe ale, li fer ou salam. Ou ti dir li bay, ou apre ou apel lot lala. E mwa, mo ti par deryer ou ledo. Mo'nn dekouver ki ti ena angi anba ros. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, Madam Manou. Si napa mo pou denonse. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, sinon mo pou dir, ou ti al letan karota. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, Madam Manou. Si napa mo pou denonse. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, sinon mo pou dir, ou ti al letan karota. Bien sagrin tou seki ou pe dir, madam, mo kone ou gagn mwa margoz. Ou nobles, ou bote pa fer ni so ni frwa, mem ou tenn ou lalevan roz. Pa ti atann seki mo kone pou ou, ni seki ou pe propoze. Sa rekonpans la mo pa le, mo prefer gagn enn lamone. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, Madam Manou. Si napa mo pou denonse. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, sinon mo pou dir, ou ti al letan karota. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, Madam Manou. Si napa mo pou denonse. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, sinon mo pou dir, ou ti al letan karota. Lot fwa, mo pe koz ar ou dan bon manier. Ou get mwa traver, koumadir mo'nn tous ou zafer. Aster, se mwa ki ena loportinite. Mo fer par tou bann dimoun ki pa ti krwar. Dayer, mwa mem mo finn bien etone. Ou ki flatez, aristokrat ek reliziez. Napa kwa pou vinn dir ou pa ti laba. Mo ena zot zimaz anrezistre lor telefonn. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, Madam Manou. Si napa mo pou denonse. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, sinon mo pou dir, ou ti al letan karota. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa, Madam Manou. Madam Manou, pey mwa, Madam Manou, pey mwa. E wi, sa se zistwar dalon, enn zistwar bien, bien spesial antouka, ki donn nou le sourir tou sinpleman. Tousala, li pe deroul dan zot Hit Parade, sak dimans. Vwasi toutswit enn ti poz. De retour dan zot Hit Parade, e wi, kouma zot kone, se enn randevou mizikal sak semenn pou zot, kot nou al redekouver, nou al reapresie lamizik lokal, bann artis egalman lokal, egalman prezan dan Losean Indien. E wi, e pourkwa pa La Réunion, tiens. Anou ale. Oh na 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 na, yeah, yeah. Mi ve viv enn zistwar lamour avek ou, madmwazel. Lavi sera pli bel avek ou. Mi em aou, I love you. Mon bébé, mon doudou, ouh, mi ferai tout. Nou lé 20 sur 20, du début jusqu'à la fin. Nou lé fe, fe pou et sur le même chemin. Tous les jours, nou lé fe pou et ansam. Nou de ansam, nena le maximum d'amour. Apre, rien ki pe fer separ amwin de ou. Lé évidan ke mi em aou. Tous les jours, nou lé fe pou et ansam. Sa ti peti sex, sa ti pe na rien a fout. Se li mem mon trezor. Mi vey desi bien for. A li mem, li donn amwin lafors. Mi ve viv enn zistwar damour avek ou, madmwazel. Lavi sera pli bel avek ou. Mi em aou, I love you. Mon bébé, mon doudou, ouh, mi ferai tout. Li ena lamour dan son ker pou mwin. Se sa mo boner pou nou. Mi esper ki swa kler ant nou, se pa zistwar manter. Mi ve ke nou fly, ke nou fly, ke nou fly dan mon Zion. Fo pa nou samay, nou samay, sinon va tonb an standby. Wi, se limem mo trezor, mi vey desi bien for, a limem li donn amwin lafors. Mi ve viv enn istwar damour avek ou, madmwazel. Lavi sera pli bel avek ou. Mi em aou, I love you. Mon bebe, mon doudou. Nou le 20 sur 20, du début jusqu'à la fin, nou le fe, fe pou et sur le même chemin. Toulezour nou le fe pou et ansam, nou de ansam, ena le maximum d'amour. Apre rien ki pe fer separ amwin de ou. Lé evidan ke mi em aou. Toulezour nou le fe pou et ansam. Zot ti pe dir sek zot ti ve, na rien a fout. Se limem mo trezor, mi vey desi bien for. A limem li donn amwin lafors. Mi ve viv enn istwar damour avek ou, madmwazel. Lavi sera pli bel avek ou. Mi em aou, I love you. Mon bebe, mon doudou, pou ou mi fere tou. Mi ve viv enn istwar damour avek ou, madmwazel. Lavi sera pli bel avek ou. Mi em aou, I love you. Mon bebe, mon doudou, pou ou mi fere tou. Sa, sete le jeune Bat. E wi, viv la jeunesse. Dayer, mo krwar li nepli tro zenn, hein, sa klip la, li dat kanmem de lepok, me chapeau aux artistes. Ale, nou kontigne an mizik avek sa prosin klip. Mo leker anvi koze, donn zis enn letan pou mo exprime. Letan ki ou dan mo kote, lakannsel mo lemonn res eklere. Mo ti a voudre toultan ki ou la, pou reser ou bien for dan mo lebra. Dan ou prezans mo reste dan lazwa. Mo profite pou mo avoue ou tousala. Ek ou mo in love, in love, in love. Ek ou mo in love, in love, in love. Ek ou mo in love, in love, in love. Ek ou mo in love, in love, in love. Ou sa perl rar ki mo'nn gagne dan mo lavi. Ou res enn mervey ki mo pa anvi perdi. Toulezour mo res priye Bondie pou ki li beni lamour ki fer nou de ini. Ou mem ki'nn fer mwa konn valer lamour. Mo res rekonesan anver ou sak zour. Se pou sa mo anvi trap ou lame, pou fer ou kone zame mo pou abandone, parski ek ou mo in love, in love, in love. Ek ou mo in love, in love, in love. Ek ou mo in love, in love, in love. Ek ou mo in love, in love, in love. Ou le gro sirenn, mem si mo aveg mo ti pou trouve. Ou zoli lavwa, mem si mo sourd mo ti pou tande. Ou lapo delikat, samem lapo ki mo anvi karese. Ou lalev mins, mo anvi ferm mo lizie, mo anbrase. Ek ou mo amoure, trap mo lame, pa bizin ou lage. Smile pa pe vini pou vinn blage, zis anvi ki sa gali dan mo kote. Mo respe ou, respe mwa, mo devwal ou mo santiman. Les mo dir ou kouma mo santi mwa. Mo santi mwa in love, in Love, Jekyll an konpagni de Ismaele e la nou ti Rodrigue. Ale, de retour a Lil Moris, anou al ekout mesaz Ras Mayoul. Sa sante la, mo sant sa pou tou zanfan ki lor later e tou zanfan ki finn kit later. Pou zanfan tou kouler, zanfan tou pei, zanfan liniver, zanfan later. Mo get ver Lerop, boukou zanfan pe perdi lavi. Ver Lorian, boukou zanfan pe mor inosan. Ver Loksidan, boukou zanfan pe masakre. Inosan. Mo get ver Lazi, boukou zanfan pe asasine. Sa enn sante mo sant pou tou zanfan. Sa enn sante mo sant pou zanfan tou kouler. Sa enn sante mo sant pou zanfan tier-mond. Sa enn sante mo sant pou zanfan liniver. To'nn met to linz de ger lor twa, to tir lor zanfan. Sa fer plis sagrin, vremem, zanfan san defans. Larzan pe depanse partou, pena sekirite pou zanfan. Malgre lavi zanfan inosan, disan pe verse. Sa enn sante mo sant pou tou zanfan. Sa enn sante mo sant pou zanfan tou kouler. Sa enn sante mo sant pou zanfan tier-mond. Sa enn sante mo sant pou zanfan tou pei. Mo pe sante, mo pe kriye, mo pe sipliye omwin. Mo pe plore. Mo get laras imin, zordi personn pa le sede. Dan Hiroshima, laba, sa rann move lexanp. Donn li enn sans pou viv, sa zanfan la, parey kouma tomem. Li si enn drwa pou viv, viv. Zanfan tou kouler, sa sete Ras Mayoul, siper mesaz, sirtou kan nou pe koz mama later. E wi, nou kone ena boukou dimoun egalman ki pe soufer an se moman. Nou ena enn panse spesial a tou sa bann dimoun ki res dan Lasinn avek le coronavirus. Nou pans egalman a Lostrali ki resaman ti konn bann insandi vreman, vreman dezastrez. E nou kone ki ena boukou, boukou lezot plas egalman dan lemond ki pe soufer. Donk, nou bizin pran kont. Vwala. Ale, tousala pou dir zot ki isi dan Hit Parade, nou la pou zot an mizik e nou revini apre sa poz la. Boum! Hit Parade pou zot, sak semenn, zot randevou mizikal. Ale, nou pe kontigne avek nou bann artis, e la nou pe retrouv Jonathan Andy. Rapel zot, sete Mo Sel Abri. Mo sel labri se ou. Toultan mo leker pou sant pou ou. Kan ou delivre mwa, a sak fwa ki mo per, mo apiy lor ou. Mem dan mo detres, ki dan mo febles, ou touzour la, ou rann mwa pli for. Pik mwa dan mo lavi, ou'nn pran enn plas inportan. Toulezour resanble sa premie zour nou ti kontan. Te les mo fami, konsakre ou tou mo letan. Kan mwa pe pran li, sa pe dir li pou abandone divan mwa. Mo kone ki lasans mo ena, aksepte mwa mo defo e mem ki mo napena rekonesans pou ou, mem bien souvan mo ingra. Mwa pou onore ou vinn rezet mwa. Mo sel labri se ou. Toultan mo leker pou sant pou ou. Kan ou delivre mwa, a sak fwa ki mo per, mo apiy lor ou. Mem dan mo detres, ki dan mo febles, ou touzour la, ou rann mwa pli for. Bann komer kapav dir mo bann laksion pa reflet mo santiman. Me mwa, kan mo azenou, mo bann parol pa anvol dan divan. Me se pa pou otan ki problem pa pou prezante divan. Mo napa pou inkiete, mo viv mo lavi o prezan. Dan mo lavi ou enn reel sipor. Si napena ou, mo perdi lenor. Gouvernail dan ou lame, mo bato a bon por. Lizie ferme, fer ou konfians ziska lamor. Mo sel labri se ou. Toultan mo leker pou sant pou ou. Kan ou delivre mwa, a sak fwa ki mo per, mo apiy lor ou. Mem dan mo detres, ki dan mo febles, ou touzour la. Mo sel labri se ou, sa se mesaz Jonathan Andy. E dayer, zot kapav al dekouver so lalbom Karne Vwayaz e, biensir, mesaz inportan, touzour reste orizinal. Ale, toutswit, nou retrouv Bruno Raya avek Fam Mama Limanite. Twa lafam, se pa twa ki mo finn apase pou vinn la, wi lafam. Mo kone to ti toultan la pou mwa, twa lafam. Gras a twa mo finn vinn enn zom solid, wi lafam. Bondie beni twa, la la la. Twa lafam, se pa twa ki mo finn apase pou vinn la, wi lafam. Mo kone to ti toultan la pou mwa, twa lafam. Gras a twa mo finn vinn enn zom solid. Wi lafam, Bondie beni twa, la la la. Wi lafam, nou bizin respekte. Pa bliye ki lafam, se limem ki anfante. Se Bondie ki'nn kre li, li'nn met li dan nou kote. Pou ki nou konplete, la de zom nou bizin nou lamwatie. Mo papa, ti enn bon gid divan nou lizie. Toultan mo'nn trouv li partaz lamour dan so fwaye. A sak fwa li'nn dir mwa ki lafam fode pa to bate. Si to anvi zwaye dan lavi, to bizin sers lape. Oh, twa lafam, se par twa ki mo finn pase pou vinn la, wi lafam. Mo kone to ti toultan la pou mwa, twa lafam. Gras a twa mo finn vinn enn zom solid, wi lafam. Bondie beni twa, la la la. Twa lafam, se par twa ki mo finn pase pou vinn la, wi lafam. Mo kone to ti toultan la pou mwa, twa lafam. Gras a twa mo finn vinn enn zom solid, wi lafam. Bondie beni twa, la la la. Mersi, mama. Ansegn nou zanfan ki lafam se mama limanite. Lafam pa enn esklav dan lakaz, non, li pa enn lobze. Si to bat enn fam, mo garson, to pou gagn malediksion. Laviolans pa solision, se demon ki profit lokazion. Lager, bate, touye, non, lafam li pa merite. Kan ena problem, toulede asize koze. Laviolans dan lakaz, se zanfan ki pe tromatize. Lamour pou to fam dan lafami, sa ki bizin montre. Oh, twa lafam, se par twa ki mo finn pase pou vinn la, wi lafam. Mo kone to ti toultan la pou mwa, twa lafam. Gras a twa mo finn vinn enn zom solid, wi lafam. Bondie beni twa, la la la. Twa lafam, se par twa ki mo finn pase pou vinn la, wi lafam. Mo kone to ti toultan la pou mwa, twa lafam. Gras a twa mo finn vinn enn zom solid, wi lafam. Bondie beni twa, la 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 la. Bondie beni twa, la la la. Bondie beni twa, mo mama, mama. Bondie beni twa, la la la. Twa lafam, se par twa ki mo finn pase pou vinn la, wi lafam. Mo kone to ti toultan la pou mwa, twa lafam. Gras a twa mo finn vinn enn zom solid, wi lafam. Bondie beni twa, la la la. E wi, mesaz spesial a tou bann fam, a tou bann mama lor later. Sa, sete Bruno Raya. Lamizik, li pe kontigne touzour. Anou al retrouv le gang gang Osmose avek Pakotoba. Na, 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 na. Ah, na, na, na. Gang, gang. Oh. Mo mama, oh. Zoli fam morisienn koumsa pa trouve dan tou katalog. On dirait ki soley kan inn desine par Pablo Picasso. Pou ou gros sa nana fode dan ou vant, we na dialog. Ou konpran dialog, eh. Ti bat moto pou baby ki to go, eh. Koste pre a mwa. Beautiful lady, oh, to mem ki mo pero. Anplis to kouler sokola. Ti lalev gato koko, je crois que c'est l'heure du goûter. Ouh la la la. Zot metis ek tou ras, bann fam morisienn, zot kokas, vre mem sa. Mo krwar bien zordi mo zetwal pou file. Enn sel ale. Mo fer twa danse zordi, avoye DJ. Anou ale. Zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba, ba, zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba, akote tou lerwa bizin ena so larenn. Me Apel mwa enn bon pilot Ferrari, McLaren. Mo krwar tanto pou kas ou karin. Sokola nwar, sokola blan, sokola ole. Zot zoli mem. Ki ou seve rasta, lis ouswa boukle. Zot zoli mem. Sokola nwar, sokola blan, sokola ole. Zot zoli mem. Ki ou seve lis, rasta ouswa boukle. Zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba, ba, zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba, sa enn koto ki pa koto, ba. Vremem bann fam Moris enn zoli lao anba. Zot zoli lao anba. Zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba, ba, zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba, oh, zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba, oh, zeko, zeko, sa enn zeko ki pa koto. Koto, koto, sa enn koto ki pa koto. Ba. Boukou lenerzi, zoli peizaz, ranpli de kouler sirtou. Chapeau les artistes, sa sete Osmose, nou salie zot dayer, e kontigne sirtou sur la bonne voie. Voilà. E la de retour, bien sûr, à l'île Maurice, toujours en musique, anou check sa. Seki lape done, lafime monte. Tou dimoun ki la, pou amize ansam ar mwa. Pa bizin ezite, zordi nou met lafaya. Sega li dan nou, net gete kouma nou dans sa. Sega lape done, lafime monte. Tou dimoun ki la, pou amize ansam ar mwa. Pa bizin onte, zordi nou met lafaya. Sega li dan nou, net gete kouma nou dans sa. Madam la pik zis dan lera, la li pa danse. Ti boug la pa kapav get sa, li si rant dan ladans, li roule. Madam la pik zis dan lera, la li pa danse. Ti boug la pa kapav get sa, li si rant dan ladans, li roule. Madam la pik zis dan lera, la li pa danse. Ti boug la pa kapav get sa, li si rant dan ladans, li roule. Madam la pik zis dan lera, la li pa danse. Ti boug la pa kapav get sa, li si rant dan ladans, li roule. Kan nou finn bien mize, personn pa get kouler, kominote. Wi, nou tou ansam, nou vinn la avek Christelle, sete Segala dan zot Hit Parade. E la, nou pe al termine an bote avek enn flashback, enn omaz ki nou pe rande a mo kapitenn, nou kapitenn, e wi, ki ti kit nou il y a 5 ans de cela, enn 30 janvie 2015. Omaz a Michel Legris, voici Destin. Napa zet mwa lor sime, twa zet mwa lor tom, mo papa. Kase papa! Wa, watile, watilele, watile, watilele. Wa, watile, watilele, oh la, he, la, he, la, he, la, la. Wa, watile, watilele, watile, watilele. Wa, watile, watilele, oh la, he, la, he, la, he, la, la. Mo bien malad azordi, mama, mo bien malad azordi. Mo bien malad azordi, dir Roselia pou vini. Mo bien sagrin, mo piti, mo bien sagrin azordi. Mo bien sagrin azordi, Roselia li pa pou vini. Wa, watile, watilele, watile, watilele. Wa, watile, watilele, oh la, he, la, he, la, he, la, la. Wa, watile, watilele, watile, watilele. Wa, watile, watilele, oh la, he, la, he, la, he, la, la. Sa ti fam la ki kone, mama, sa ti fam la ki kone. Sa ti fam la ki kone, dokter Koloko ki ti aranz mwa. Mo piti, aret sa lavi la, mo piti, aret sa lavi la. Mo piti, aret sa lavi la, ala to mouswar pou al samare. Mo mama, ler mo finn mor, napa zet mwa lor sime. Napa zet mwa lor sime, twa zet mwa lor tom, mo papa. Wa, watile, watilele, watile, watilele. Wa, watile, watilele, oh la, he, la, he, la, he, la, la. Wa, watile, watilele, watile, watilele. Wa, watile, watilele, oh la, he, la, he, la, he, la, la. Wa, watile, watilele, watile, watilele. Wa, watile, watilele, oh la, he, la, he, la, he, la, la. Oh la, he, la, he, la, he, la. Oh la, he, la, he, la, he, la. Oh la, he, la, he, la, he, la. Souvenir, souvenir avec Michel Legris, véritable ambassadeur de la musique mauricienne. E wi, li'nn reysi amenn nou lamizik lokal lot kote delo, kouma nou dir. E sa, li extraordiner ki nou kapav reviv sa bann moman la ansam dan zot Hit Parade. E sirtou, napa bliye bann artis, zot kapav avoy zot bann klip lor Hit Parade, Senn Kreol, MBC Moka, ziska ki le klasman li pe revini, pe revini bien for. Pa bizin zot gagn traka. Disi la, pran bien swin de zot e sirtou, tre bel semenn. Ciao !